Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Президент Гаглойты Алан уӕрӕсейаг делегациимӕ иумӕ азылд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттыл. Хицауады рабадты фидаргонд ӕрцыд 2024 азы республикӕйы социалон-экономикон размӕцыды пълан. Ӕхсӕнхицаудон къамисы дыууындыккӕгӕм рабадты фӕстиуӕгӕн уагъд ӕрцыд суагъӕтӕ бафыссыны церемони. Цхинвалы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн социалон-экономикон ӕмгуыстады фӕдыл дыууындыккӕгӕм рабадт. Кӕронбӕттӕны уагъд ӕрцыд суагъӕ бафыссыны церемони. Уӕрӕхдӕрӕй Биазырты Стеллӕйы репортажы. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы хсӕн хицауадон къамисы рабадты хайадисджытӕн ӕгас цу, зӕгъгӕ, банысан кодта, зӕгъгӕ, райсгӕ фӕндты нысан у республикӕ социалон-экономикон райрӕзты уавӕр фӕхуыздӕр ӕмӕ ӕмбӕстӕгты царды ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын. Хочу поблагодарить всех гостей, которые сегодня приехали обсудить те вопросы, которые перед нами стоят. Отдельно хочу поблагодарить Александра Валентиновича, за что нашел возможность приехать в Южную Осетию, посетить наш благодатный край. Мы знаем, что Александр Валентинович приехал первый раз, поэтому хотелось бы, чтобы раз первый раз приехали, то приезжали почаще, в том числе и без официальных командировок. Всегда рады вас видеть на территории Южной Осетии, готовы к конструктивному обсуждению и к решению, еще раз повторюсь, тех задач, которые перед нами стоят. Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм хуызы ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадт ӕнӕдызӕрдыгӕй ахъаз фӕуыдзӕн базарадон-экономикон ӕмкуысткӕнынады райрӕзты хӕстӕ ӕнтысынӕй ӕххӕст кӕнынӕн. Наши страны близкие друзья и проверенные временем союзники. Между нами нет и не будет неразрешимых проблем. За прошедшие годы ваша страна добилась ощутимых результатов в строительстве современного, демократического, экономически самостоятельного государства. Сегодня идет активный процесс модернизации инфраструктуры, совершенствования системы государственного управления, укрепления финансового сектора, развития социальных институтов, повышения обороноспособности страны. От успехов на этом непростом пути в конечном уровне, в конечном итоге зависит уровень благосостояния проживающих в республике граждан. Александр Новак банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы цӕттӕ у Хуссар Ирыстонӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг финансон-экспертон фӕсауӕрцон ӕххуыс бакӕнынмӕ. Рассчитываем также на соответствующую отдачу гостинских партнеров. И в первую очередь речь идет о реализации, эффективной реализации инвестиционных программ, мероприятий государственной программы социально-экономического развития Республики Южная Осетия на период до 2025 года, интеграционного процесса в таможенной и налоговых сферах, а также усиление контроля за расходованием российской финансовой помощи. Дыууӕварсон ӕмархайд ӕмӕ ӕмгуысткӕнынады райрӕзты ахсджиаг фактор Александр Новак рахуыдта Хуссар Ирыстоны инвестицион цымыдистӕ фӕуӕлдӕр кӕнын. Ацы хъуыддаджы уынӕм иумиаг проекттӕ ӕххӕст кӕныны фӕстиуӕгӕн Уӕрӕсейы регионтимӕ базарадон-экономикон, зонадон ӕмкуысткӕнынад рауӕрӕх кӕныны бындур, банысан кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдары хӕдивӕг. В рамках МПК уже решено немало конкретных практических задач, отвечающих взаимным интересам сторон. Убежден, что дальнейшая работа в данном ключе позволит закрепить достигнутые результаты, придать новый импульс инициативам и договоренностям. Ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты фӕуды уагъд ӕрцыд суагъӕ бафыссыны церемони. Официалон документыл сӕ къухтӕ бафыстой Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак. Ӕхгӕд дуӕртты фӕстӕ дӕр дзырд цыд бирӕ фарстыты фӕдыл, уыдон нымӕцы республикӕйы экономикӕ раразмӕ кӕныныл, куысты бынӕттӕ саразыныл, бюджеты уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕй баххӕст кӕныныл, таможнӕйон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл программӕ ӕххӕст кӕныны хатдзӕгты фӕдыл. Журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕджы та дзырд цыд бакӕнгӕ куысты хатдзӕгты фӕдыл. Все показатели выполняются. Вот эта программа рассчитана до 2025 года. Мы смотрим на перспективу. Мы также рассмотрели инвестиции, которые осуществляются в Республике Южная Осетия. Из 18 проектов, которые реализуются в этом году, 12 проектов будут введены, и уже частично некоторые из них уже введены в эксплуатацию. Мы также подчеркнули стратегический характер наших взаимоотношений, дружественный характер. Мы продолжим взаимодействие и поддержку развития как экономических, так и политических взаимоотношений. Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдар Джусойты Константин стыр аргъ скодта ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты куыстӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ хицауад дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Были приняты очень важные решения для развития социально-экономического развития Южной Осетии. Я думаю, что все вопросы, которые сегодня, все задачи, которые были поставлены, они будут реализованы. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы радон рабадт уагъд ӕрцӕудзӕн фидӕн азы Мӕскуыйы. Биазырты Стелла, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан уӕрӕсейаг делегациимӕ иумӕ инспекцион азылд сарӕзта инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттыл. Уыдысты заводтӕ, вибромашинӕ ӕмӕ Ирбазальты. Делегациимӕ базонгӕ хиды ӕмӕ Бзиугомы сывӕллӕтты ӕнӕнизгӕнӕн комплексы арӕзтады цыдимӕ. Президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы делегацийы уӕнгтӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ ӕхсӕн регионалон ӕмӕ культурон бастдзинӕдты фӕдыл Уӕрӕсейы президенты управленийы сӕргълӕууӕг Игорь Масловы сӕргълӕудӕй азылдысты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттыл. Сӕ азылд райдыдтой завод «Вибромашинӕ», куыстуат ӕрдзырдтой дарддӕры фӕндты фӕдыл. В настоящее время мы занимаемся разработкой карьера в Джавском районе. Это там диабаз строительного камня и планируем производить строительные материалы. Заводы куысты фӕдыздӕхӕн фӕивыны фӕстӕ ам скусдзӕн дуркуыстгӕнӕн цех. Хуссар Ирыстоны территорийыл скъахгӕ уӕлдай зынаргъдӕр дуры мыггӕгтӕ равӕрд ӕрцыдысты ӕхсӕнадӕмон кавказаг равдысты, кӕцы уагъд цыд горӕт Минеральные воды. Уӕд хуссарирыстойнаг стенд бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин ӕмӕ дуркуыстгӕнӕн фӕдыздӕхӕн рахуыдта бирӕ бӕстӕты сӕудӕджерады ахсджиаг фадыг. Нашу готовую продукцию уже представили на Кавказ Экспо, когда там присутствовал Михаил Владимирович Мишустин. Когда он вот нашу готовую продукцию увидел, он даже там озвучил, что сегодня на территории Российской Федерации идет очень большая стройка. И можем пойти навстречу, есть готовность поставить готовую продукцию на территории Российской Федерации. То есть готовую продукцию мы забрали сырье в Северную Осетию, там обработали и забрали готовую продукцию. И там качество добываемое. А для себя планируете, вот, чтобы ремонт дорог был, тротуаров, у улиц? Нас здесь есть, мы здесь вот этой готовой продукции сделаем площадь для афганцев-интернационалистов. Это у нас северная окраина города. Ног цехы уӕрӕх ассортименты уагъд цӕудзысты дурӕй арӕзт ӕрмӕджытӕ, арӕзтадон декоративон ӕмӕ ӕндӕр продукци. Материалы у нас качественные. И когда мы повезли, специалисты Материал посмотрели. ваш. Да, Материал у нас да, весь да. это полностью Весь наш. вот перечень. Да. Вот весь ряд это. Это серпентинит. Причем у нас Добываете здесь, да, Это в всё республике, наше. да? Это все наше. Объем запаса Хуссар Ирыстон хъӕздыг у хицӕн мыггаг дурты къахӕн бынӕттӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фадат уыдзӕн гъӕдджын продукци уадзынӕн, кӕцы ласт цӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ дӕр. Чтобы предприятие, которое создавалось, оно создавалось под конкретный рынок сбыта, чтобы люди были уверены, что там через месяц их не уволят или простоя не будет. То есть та продукция, которая выпускается, она необходима и востребована либо на внутреннем рынке, либо там на экспорт поставлять. То есть вот об этом идет речь. Игорь Маслов бацымыдис кодта ног куыстуат бакӕныны фӕстиуӕгӕн цал куысты бынат фӕзындзӕн, уымӕ. Банысангонд куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ног цехы куысты бынӕттӕ уыдзӕн 150-ӕй фылдӕр адӕймагӕн. Игорь Маслов ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, иу азы фӕстӕ ногӕй ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстонмӕ, цӕмӕй базонгӕ уа рауагъдады процессимӕ. Инспекцион азылды рӕстӕджы Гаглойты Алан ӕмӕ Игорь Маслов бабӕрӕг кодтой завод Ир-Базальт дӕр. Ам сын лӕмбынӕгӕй равдыстой базальтон ӕндах уадзыны процесс. Это замасливающее устройство для того, чтобы придать определенные технические характеристики нашему волокну. Сколько сейчас у вас здесь специалистов, ну вообще Ну, рабочих? Общее сотрудников? Количество сотрудников 53. Из них 30 человек в производственном цеху. И посменно. полный комплект, да? Полный Или комплект. недостача есть? Нет, полный комплект. У нас также еще и стажеры. Где-то около 10 человек. Нам То в есть, каждую ну, смену прикреплены То стажеры, есть которые... у вас нету, ну, как бы, дефицита рабочей силы? Пока нету, да. Пока нету, да. Какой вес выдерживает? Светлана, какой удельный вес у нас на разрыв? Второй этап у нас получается где-то 700 килограмм в сутки. От 700 до 1000 килограмм в сутки. А по времени, когда планируете на полную мощность выходить? Не, мы-то Через сейчас сколько? на той печке, на том филерном питателе, который мы работаем, мы уже вышли на полную мощность. Так. А второй этап, это у нас получается Предполагается еще вторая, докупить третья печь, оборудование. докупить оборудование. Стоимость, чтобы приобрести полный комплект? Ну, где-то около 100 миллионов. Полный То есть, грубо технологический говоря, процесс, да. Еще 300 миллионов вам надо, да, для Да, того, чтобы да. выйти на полную мощность? Ӕхсызгон нын у кӕй уын бантыст заводы скусын кӕнын ӕмӕ рауагъдадон тыхтӕ фӕфылдӕр кӕнын, банысан кодта Игорь Маслов. Я вам скажу, что когда мы первый раз были здесь, года, наверное, полтора назад, да? Да. Вот, и тогда все эти планы, которые отчасти были просто разговором, не верилось, что все это заработает. Но вот руководство предприятия настолько было уверено и создавало такое хорошее впечатление, что пришли профессионалы, что этот проект был поддержан, были выделены средства. И, конечно, очень отрадно, что эти средства не куда-то ушли не в атмосферу и не в землю, а в конкретное производство, высокотехнологичное производство. Я думаю, что сколько у нас вот в России таких? Два предприятия Два действующих. предприятия, да? И вот третье здесь, да? Или два с вашим, нет? Нет. Два есть, и вот третье, считайте, что практически у вас, если не третье место, да, то входите в тройку ведущих производителей волокна из щебенки. Это здорово. Что, я, во-первых, хочу сказать спасибо за то, что вы держите слово. И, вот, как сказали, так и сделали. Спасибо, что руководство страны поддержало проект и Да, очень поверило важно, в да. вас. И все, что остается пожелать, чтобы все 4 печи в скором времени заработали. Спасибо Так что огромное. всех благ. И будем стараться и выводить республику Отправляйте своих родных. во главе нашего руководства на уровень, чтобы мы тоже могли похвастаться какими-нибудь достижениями, то что Нет, это возможно, уже это понятно, реально, уже да. все понятно, что это реально. Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты программӕйы фӕлгӕтты ӕххуысы фӕрцы фӕнд кӕнынц ног консервуадзӕн завод саразын. Куыстуаты къухдариуӕггӕнӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фидӕн азы завод лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг ахъаз фӕуыдзӕн ног куысты бынӕттӕ фӕзынынӕн. Завод продукци уадздзӕн бынаты ӕркӕнгӕ дыргътӕй ӕмӕ халсӕрттӕй. На сегодняшний день где-то 50% нас профинансировали, проплатили все оборудование 50%. И идем с опережением графика. Запуск к марту месяцу. В следующем году? Да, в следующем году. Идем, очень сильно опережаем график. Практически готово. Котельное оборудование готово, весовая готова. Самое производственное оборудование по цеху пастилы готово, первичка готова. Основное это у нас будет, как бы, это что у нас основная переработка плодов, это яблоко, слива, алыча, тыква, кабачок. Это все первично делается. Делается годовой запас сырья. Сырье складывается в асептику. И потом мы целый год уже работаем на этом сырье. Консервный цех подразумевает производство повидла, производство варенья, консервация – это кабачковая икра, ну и всякие, знаете, такое, значит, все должно быть или там, или продукт в плане там, ручной работы. Ручная работа. Фаршированный перец, жареные кабачки, жареные баклажаны, баклажановая икра. Ну, такие вот самые. И пастила. Так вкусно рассказываешь, что уже прям... Ног куыстуат скусын кӕныны хорздзинӕдтӕй сӕ иу у хъӕуты цӕрджытӕн се ркӕнгӕ продукци уӕй кӕныны фадат кӕй фӕзындзӕн, уый, банысан кодта Гаглойты Алан. Очень положительно воспринято практически во всех районах республики то, что открывается вот такое производство. И у сельских жителей будет возможность сдавать свою продукцию. Ну, Причем на месте, в районах. Я 10-15 килограмм со своего участка тогда привезу, не знаю, куда кабачки девать, когда урожай. Спасибо. Успехов. Уый фӕстӕ азылды хайадисджытӕ бабӕрӕг кодтой 13 коммунары уынгыл хиды арӕзтад. Пока привезли вот эту технику. Вот это вот бурильная установка, они, да? Да, эта техника не справлялась, и привезли вот эту новую. Основную проблему они смогли решить. Уже бетонные работы. Свайные работы. Сколько свай всего? 48. 48, да? 48 основные сваи под опорами и ростверк. А глубина? Глубина по проекту у них была заложена 12 метров. Но они на 8 метров заглублялись, там уже скальная порода, и они получили новый грунт. Азылды кӕрон бабӕрӕг кодтой Мзиугомы арӕзтцӕуӕг сывӕллӕтты ӕнӕнизгӕнӕн комплекс. Игорь Маслов райгондӕй баззад арӕзтадон куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уымӕй. Ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм егъау комплекс хъуамӕ ӕгуыстӕй ма уа зымӕджы дӕр. Ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у программӕ бацӕттӕ кӕнын, кӕцымӕ гӕсгӕ фадат уыдзӕн лагерь азы ӕппӕт сезонты дӕр кусын кӕнын. Давайте такое решение примем вот где-нибудь до конца года, там 25 декабря, дальше Новый год. Мы от вас будем ждать предложения, то есть что за Да, компания, какая-то как вам это видится, хотя бы чтобы у нас было тоже понимание, значит, кто на каких условиях здесь может обеспечить надлежащую эксплуатацию, чтобы и прибыль, и окупаемость была. Это не, значит, первостепенная задача зарабатывать деньги на детском лагере, но просто говорю, что любые действия разумных людей должны быть логичны, последовательны и так далее. Азылды фӕуды журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕджы Игорь Маслов лӕмбынӕг ӕрдзырдта Хуссар Ирыстонмӕ йӕ дыууӕбонон кусӕгон балцы хатдзӕгты фӕдыл. Все программы люди, население Южной Осетии должны знать и понимать, куда расходятся средства Российской Федерации, что создается, потому что все это в конечном итоге делается для республики, для наших братьев Республики Южная Осетия, народа Осетии. Фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ ӕхсӕн регионалон ӕмӕ культурон бастдзинӕдты фӕдыл Уӕрӕсейы президенты управленийы сӕргълӕууӕг Игорь Масловы сӕргълӕудӕй та уӕрӕсейаг делегаци Хуссар Ирыстонмӕ радон хатт ӕрцӕудзӕн фидӕн азы. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Хицауады рабадты ист ӕрцыд 2014 азы чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготӕйон кредиттӕ хицӕн кӕныны фӕдыл законопроект. Ӕркастысты ма 2014 азы паддзахадон бюджеты законмӕ, афтӕ ма социалон фонды бюджеты фарстмӕ дӕр. Хицауады рабадты фыццаг рады дӕр ӕркастысты 2024 азы Хуссар Ирыстоны паддзахадон бюджеты фӕдыл закъоны проектмӕ. Финансты министр Тадтаты Дзамболат банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ зӕрды ис паддзахадон бюджеты 8 миллиард 835 милуан 776 мин сомы ӕфтиӕгтӕ сфидар кӕнын. Уӕрӕсейы финансон ӕххуыс уыдзӕн 7 миллиард сомӕй фылдӕр, уыдон нымӕцы 5 ӕмӕ 9 миллиард сомы та Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты нысанӕн. Ардӕм нӕ хауынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты сӕххӕстгонд мадзӕлттӕ. 2024 азы инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнынӕн рахицӕнгонд ӕрцӕудзӕн 1 миллиард сомӕй фылдӕр. Республикӕйы сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ та суыдзысты 1,8 миллиард сомы. Общий объем дефицита, который на текущее время, то есть на утро, мы уточнили, государственного бюджета на 2024 год составит 305 миллионов 292 тысячи 3 сотых копейки. Необходимо отметить, что ранее был представлен проект бюджета в размере дефицита 685 миллионов рублей. Уважаемые коллеги, вчера частично вопрос по, значит, снятию секвестра на 2024 год был отработан, и Российская Федерация восстановила секвестр в размере 10%, который должен был быть сокращен на сумму 380 миллионов рублей. Экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт йӕ доклады ӕрдзырдта макроэкономикон бӕлвырдгӕнӕнты фӕдыл, кӕцытӕм гӕсгӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕфылдӕр сты ацӕугӕ азмӕ абаргӕ. Макропоказатели, характеризующие социально-экономическое развитие республики по итогам за январь-июнь 2023 года, показывают положительную динамику по сравнению с соответствующим периодом предыдущего года. Рост объема внутреннего валового продукта составил 8,3% по сравнению с соответствующим периодом предыдущего года. Сводный индекс промышленного производства и услуг промышленного характера составил 124,9%, в том числе полиграфическая промышленность 81%, легкая промышленность 115%, пищевая промышленность 131%. Хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой 2024 азы чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны фонды бюджеты фӕдыл законы проект. Законы проектмӕ гӕсгӕ ӕфтиӕгтӕ райсдзысты фонды фӕрӕзтӕ кредитон организацийы депозитыл сывӕрынӕй, паддзахадон бюджетӕй ӕхсӕнбюджетон трансферт ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ сыххӕст кӕнынӕй пайда райсыны хуызы. Общий объем доходов бюджета фонда в сумме 55 миллионов 184,7 тысяч рублей, в том числе средства государственного бюджета Республики Южная Осетия, передаваемые бюджету фонда содействия льготному кредитованию малого и среднего предпринимательства в Республике Южная Осетия в сумме 36 миллионов рублей. Общий объем расходов бюджета фонда в сумме 17 миллионов 157 тысяч рублей. Объем средств, переданных из государственного бюджета Республики Южная Осетия с 2018 года по 2023 год бюджету фонда и размещенных в кредитной организации в виде депозита, составили 166 миллионов рублей. Рабадты ма ӕркастысты 2004 азы Социалон фонды бюджеты фарстмӕ дӕр. Законы проектмӕ гӕсгӕ рӕстӕгмӕ куыстхъом нӕ уӕвыны ӕмӕ мад суӕвыны уавӕрты ӕфтиӕгтӕ ист цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг пенсион срах кӕныны ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг социалон срах кӕныны фӕдыл ӕфтиӕгты хуызы. Законы проектмӕ гӕсгӕ индексацигонд цӕудзысты пенситӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма хицауады уӕнгтӕ сфидар кодтой куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады структурӕ ӕмӕ штатон нымӕц. Афтӕ ма нысан ӕрцыдысты министры хӕдивджытӕ дӕр. Ацы бынӕттӕм нысангонд ӕрцыдысты Уанеты Зарина, Дзуццаты Инна ӕмӕ Плиты Ацӕмӕз. Абон ма хицауады уӕнгтӕ йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар кодтой лигъдонты фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Цоциты Игоры. Ацы комитеты бындурыл арӕзт ӕрцыд куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрад. Куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министр Гаглойты Олегы ныхӕстӕм гӕсгӕ Цоциты Игорь нысангонд ӕрцыд ног куыстуаты ӕндӕр куысты бынатмӕ. Ивындзинӕдтӕ йӕм бахӕсгӕйӕ ист ӕрцыд ноджыдӕр ма иу фарст уый у республикӕйы цӕрӕн пунктты территориты хӕрзарӕзтад сорганизаци кӕнын. 2010 азы дыууынӕстӕм апрелы хицауады цы уагӕвӕрд райстой, уымӕ гӕсгӕ горӕты ӕфснайӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ хаст не рцыд цъӕхдарӕнтӕм зилыны фарст, афтӕмӕй та ахӕм куыстытӕ хӕсгонд фӕцӕуынц. Хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой дыууӕ ведомствӕйы кусджытӕн кълассон цинтӕ раттыны фарст дӕр. Плиты Яна, Гуызытаты Сӕрмӕт, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы 10 ахуыргӕнӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты парламенты кады грамотатӕй. Се хсӕн уыдысты сгуыхт ӕмӕ адӕмон ахуыргӕнджыты дӕр, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой республикӕйӕн аккаг фӕлтӕр схъомыл кӕныны хъуыддагмӕ. Бирӕ азты цӕсгомджын куыст кӕныны, рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылад ӕмӕ ахуырмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ сӕ профессийыл иузӕрдион уӕвыны тыххӕй 10 ахуыргӕнӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты парламенты кады грамотатӕй. Парламенты сӕрдары номӕй хорзӕхтӕ радта ахуырад ӕмӕ зонады министр Лулаты Аслан. Ахуырад ӕмӕ ахуыргӕнӕг кӕм нӕй, уыцы хицауадӕн сомбон дӕр нӕй. Ӕмӕ абон махӕн нӕ хӕс у сӕмӕн ихатӕрман бузныгы ныхӕстӕ зӕгъӕм, уый ӕппӕт азтӕ сӕрдӕг радих кодтат кӕстӕрты хъомыл кӕныны фӕдыл. Ӕмӕ мӕн сӕгдӕр уырны, ӕмӕ ахуыргӕнӕгы бӕрзонд ном алыран дӕр хӕссын кӕй хъӕуы, уый. Но ахуырӕй сырд нӕй. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдоны хсӕн сты сгуыхт ӕмӕ адӕмон ахуыргӕнджытӕ. Сӕ царды хуыздӕр азтӕ уыдон снывонд кодтой рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн. Уыдонӕй бирӕтӕ ахуыры къабазы фӕкуыстой фӕндзай азӕй фылдӕр. Приятное, когда я начала работать в пятой школе, я была завучем по внеклассной работе. И вот эти дни пусть навсегда, на всю жизнь остались передо мной. Почему? Потому что я непосредственно работала с детьми. Это было такое блаженство, что не знаю. Ну, педагог это призвание. Сӕ куыстӕн ахӕм аргъ скӕнын дзурӕг у республикӕйы къухдариуӕгад кӕй уыны ӕмӕ аккаг аргъ кӕй кӕны сӕ цӕсгомджын куыстӕн. Я хочу сказать большое спасибо, во-первых, спикеру парламента, потому что он оценил труд моих коллег. Я хочу сказать большое спасибо вам за сегодняшний теплый прием. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан раразмӕ кодта хъӕппӕрис ахуыргӕнджыты совет саразыны фӕдыл, кӕцыйы сконды уыдзысты бирӕ азты ахуыргӕнӕгӕй чи фӕкуыста, уыдон, цӕмӕй сӕ бон уа сӕ стыр фӕлтӕрддзинадыл ӕндӕрты ахуыр кӕнын ӕмӕ ахуырадон процессы хайад исын. Четхъоты Регина, Гаглойты Ацӕмӕз, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Санкт-Петербурджы ӕхсӕрдӕсӕмӕй ӕстдӕсӕм ноябрмӕ уагъд цыд фарастӕм ӕхсӕнадӕмон культурон форум. Уым хайадиста Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Форумы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министр Ольга Любимовайы фембӕлд официалон фӕсарӕйнаг делегациты минӕвӕрттимӕ. Ӕруынаффӕ кодтой ахӕм темӕйыл «Культурный суверенитет как основа государственной идентичности». Дискуссийы хайад райстой дунейы 40 бӕстӕйы делегаттӕ. Уагъд ма рцыд Иугонд культурӕты пленарон рабадт дӕр Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путины хайадистӕй. Зӕгъойты Рада президент Гаглойты Алан ӕмӕ хицауады номӕй бузныг загъта организатортӕн, кӕй сӕ фӕхуыдтой, уый тыххӕй. Но наш народ является одним из древнейших народов мира. Потомки алан, скифов, сарматов, которыми являются современные осетины, продолжают развивать и обогащать свою богатейшую культуру. Современная осетинская культура – это во многом уникальные традиции, которые уходят корнями в древность. Мы выражаем готовность к продолжению культурного сотрудничества, в первую очередь с Российской Федерацией, и считаем наше взаимодействие весьма успешным и плодотворным. Южная Осетия вовлекается во многие значимые культурные проекты России. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан фембӕлд районы фӕсивӕды минӕвӕрттимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы сӕйраджыдӕр дзырд цыд рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады фӕдыл, цӕмӕй уыдон уой раст фӕндагыл лӕуд, кӕддӕриддӕр уой ӕгъдауджын ӕмӕ хицӕн кӕной хорз ӕмӕ ӕвзӕр. Фембӕлды хайадисджытӕ ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, скъоладзаутӕ ныридӕгӕн дӕр хъуамӕ архайой, сомбон цы професси равзарой, уым ӕцӕг специалисттӕ цӕмӕй уой, ууыл. Хистӕр кар кары адӕм цымыдис кодтой Ирыстон ӕмӕ районӕн кӕстӕрты саразын цы фӕнды, уымӕн. Сымах хуызӕн молодежимӕ арӕхдӕр хъӕуы фембӕлын. Уый тыххӕй мӕ фӕнды уӕ хъуыдытимӕ дӕр базонгӕ уӕм. Сымах дӕр мах хъуыдытимӕ базонгӕ уыдзыстут. Алчидӕр йӕ фарста ратджени, алчидӕр йӕ хъуыды зӕгъджени. Мӕ уӕ район куыд представлять кӕнут, йӕ сомбон, уый дӕр хъуамӕ алчидӕр йӕ мнение зӕгъа. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 10, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы асӕст боныгъӕд бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр асӕст боныгъӕд бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст боныгъӕд бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 9, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.